Шарик ардӕм рауай. Шако, Шако. Шако кӕм ис Шако? Эй, Шако. Уӕртӕ та мӕрдтӕ, мӕрдтӕ мӕн фӕндӕй баззади фылдӕр. Мӕрдтӕ уӕлӕуи. Мӕ фыд хӕстмӕ куы ацыдтам дӕр фондзмӕ цыди. Горигӕ фӕстӕмӕ хъомыл кодтам фондз сидзӕрӕй иумӕ. Ӕртӕ фсымӕрмӕ дыууӕ хойы. Ӕрдӕгарӕзт хӕдзар сарӕзта, рудзгуытӕ дӕр, дуӕрттӕ дӕр нӕ уыди. Афтӕмӕй нӕхӕдӕг куыддӕрты йедты фӕцарӕзтам. Уӕззау бонтӕ арвыстам. Печы цур лӕууыдыстӕм мӕ ӕфсымӕримӕ, мӕ хистӕр ӕфсымӕримӕ. Мӕ ӕлдар уже фондз азы цыди. Афтӕмӕй печ рауици куы ныккуыпп кодта мӕ басыгъди. Мӕ мад та кусынмӕ уыди, мӕ цалынмӕ лыгъди, уӕдмӕ Ипсул та мӕхӕдӕг арӕдывта. Дохтур дӕр нӕ уыди, ницы нӕ уыди, рауиц хабар уыди. Ӕртӕ хсӕвы фӕцарди мӕ ныртыккаг ӕхсӕв. Мӕ мад куыдта мӕ дам ма ку, ма, нӕ дам амӕлдзынӕн. Нӕ хсӕв амарди. Ахӕм уӕззаудзинӕдтӕ бавзӕрста мӕ мад. Ноджы та мӕ мады цы рцыди, йе фсымӕр-иу ныххуыс кодта, куы йын цы рхаста, куы йын цы рхаста, уартӕ мӕ мӕкъуыл ӕрцӕйласта. Мӕ мӕкъуыл ныццавта бӕласмӕ, ме риу батыдта мӕ амарди. Уымӕн дӕр ӕртӕ сывӕллон баззади. Мӕ мад ацыди мӕ хоимӕ, мӕ сӕр кодта махмӕ. Мӕ махмӕ уыдысты. О, стӕй чъребы ӕрбацыдысты, дӕхиӕттӕ дӕр дам амӕлдзысты. Мӕ дам хӕдонӕттӕ ракӕнӕм. Мӕ уыдон акодтой, пъриудмӕ сӕ акодтой Чъребамӕ. Ахӕм уӕззаудзинӕдтӕ бавзӕрста мӕ мад. Мӕ цардӕй дӕр ницы федта, 64 года мын Гур амарди. Нӕ бон цыди куыстам, мӕ мад иуылдӕр дуцӕгӕй куыста, ме фсымӕр уже йӕхи куы базыдта, фермӕйы фӕкуыста цӕрӕнбонты, сӕрды ӕфцӕгыл, зымӕгы та хӕдзары, горӕты, уӕллаг горӕты, Куыдзеты хъӕуы. Хъомгӕс-иу кодта, мӕ рад-иу куыд и, уӕд-иу мӕ чиныг куы пугъорӕй бамбӕхстон, куы цы, куы цы, пъамиат мын уыди тыхджын, пъамиат. Мӕ хотӕ гуырдзиаг ахуыр кодтой хевӕд, мӕ сынез нӕ къӕрттӕ радзырдтон, фондз азы мыл цыди. Мӕ сӕ абон дӕр зонын, зонын дзӕвгӕ, абон дӕр сӕ зонын, мӕ зӕрдӕ лӕууынц иу дӕр. Лӕги Хуцау ку нӕма рауад, хъомгӕс уыдыстӕм, не фцӕгыл авд километр уӕлдӕр. Мӕ дыууӕ уыдыстӕм, нӕ хъӕуккаг Гоги, къулафӕнӕй дӕм мӕ лӕдзӕгдзӕн ныттъыстон, цӕй ма ратылдаин. Мӕ бафынӕй дӕн уыцы ран, уый афтӕ гъӕлттӕ ахъуыззыди мын. Мӕ уыцы хъӕд арсӕй йедзаг уыди, уым дӕлӕмӕ рацӕуӕнтӕ нӕ уыд афтӕ. Мӕ райхъал дӕн, ӕрдӕгӕхсӕв райхъал дӕн. Ей, хай кӕм дӕн, уже кӕмдӕр нӕ бауӕндыдтӕн, исты мӕ бахӕрдзӕн, исчи бабырыдтӕн мӕ хур куы ссыди, адон та мӕ агурынц, хӕдзары сандзилитеттӕ мӕ агурынц, хосдонтеттӕ мӕ агурынц, нӕй, нӕй, нӕ. Мӕ уже хур дӕр бакасти райсомӕй, мӕ лӕдзӕгимӕ сыстадтӕн мӕ рацӕуын. Ахӕм рӕтты рацӕуын, хъӕдыл нӕ фӕлӕ дзы лӕгуынтӕ уыди, мӕ лӕгуынтӕ рацӕуын. Уалӕмӕ уыдон дӕр ртӕ ссӕуынц, нӕ сыхӕгтӕ. Мӕ мын ӕхсызгон уыди. Дон тынг нӕ уарзы сӕнӕфсир. Алы алцыдӕр уарзы, фӕлӕ сӕнӕфсир дон тынг бирӕ нӕ уарзы. Если я куы ныссадзай, нӕ, йеддӕрыл через два-три дня афтӕ цъус акӕн. Бирӕ нӕ хъӕуы. Кӕнӕ дӕ йе уидаг уазал кӕны. Йе уидаг уазал кӕны мӕ нал нал хӕцы, нал тых кӕны. Бирӕ рӕтты бакуыстон, ацыдтӕн Рустам ӕмӕ Рустам заводы акуыстон. Уый йӕ ӕфсады сфарстой уже ӕфсадмӕ ацыдтӕн, едмӕ Байконурмӕ. Байконуры уыдыстӕм Казахстаны. Уым ӕртӕ дыууӕ азы фӕслужбӕ кодтам. Мӕ дзы ӕртӕ азы бар нӕ уыди, ӕмӕ мӕ дзы уыди радиакция. Иу аз та Оренбургы фӕдӕн, уым старшина рот уыдта, мӕ мӕ рота уыди гарнизоны фыццаг. Иу изӕр рота мын радтой четвертый, кӕцы уыди Кусын дӕр сӕ нӕ фӕндыди, уый ӕмӕ рабочий батальон уыди. Ӕз афтӕ скодтон, афтӕ скодтон, иу дзы дезбатмӕ дӕр рывыстой, ӕндӕр частӕй. Командир ротимӕ бацыдтӕн ӕмӕ загътон, зӕммӕ мӕ рату тӕригъӕд уыдзӕн, не мбары уыимӕ. Мӕстӕй ахӕм кусӕг рауади, хай дезванмӕ кӕрвыстой. Мӕ рот аудиуыл дӕр фыццаг. Мӕ мын стӕй Мӕ уже уадзгӕ дӕр нал кодтой. Мӕ, дам, подполковник Ульянов, мӕ бынӕттӕм дӕм баззадин, мӕ бынӕттӕм, мӕ, дам, уымӕ, дам, уыдзыстӕм. Уый фӕстӕ мӕ мадӕй писмо райстон, чидӕр, о, амӕлдзынӕ, мӕ, дам, мӕ нал фендзынӕ. Стӕй загътон замлӕуӕг нӕ дӕн, цу, замлӕуӕг нӕ дӕн, хъуамӕ афардӕг у. Поезд цыдимӕ иу рӕсугъд чызгмӕ цуры бадтимӕ куыд базонгӕ уон иу иннӕмӕ. Ми афысдзӕн, как тебе зовут? Мӕ афыста мӕ бахудтимӕ. Света, дам. Ва, Света. Стихтӕ фыстон ӕз яддӕр, ӕндӕр афыссын байдайдта. Стихтӕ фыстон мӕ, цӕй дорогая одеяльме фембӕлимӕ, моя дорогая Света, лицо твое шоколадного цвета, не доходит к моей сердце яркой солнечного света. Ходагӕй мӕлымӕ Оренбургӕй Орскы ахуыр кодта медицинский институты фыццаг курсы. Мӕ поезда куы рхызти, Елизбар садзыхын архбӕза Сережа мӕ бынӕй ӕрхызти, Сережа, до свидания, до свидания. Какое свидание, больше не увидимся, зӕгъӕн. Рафардӕм ӕрцыдтӕн мӕ мадмӕ, хъӕутӕм, Южный Осетийы горӕтмӕ. Дӕ цардӕмбалимӕ та куыд базонгӕ дӕ, уый дӕр ма радзур. Базонгӕ дӕн ӕфсады размӕ мӕ хом царди сӕ цуры. Мӕ зонгӕ ӕвдыстам, нӕ иу зонгӕ ӕвдыстам иннӕ мӕ едвӕрӕн братам йемӕ службӕ кодта. Ӕфсады куы рцыдтӕн, уӕд мӕ мад хцам кӕм уыди, фӕлӕ нӕ хъӕуккӕгтӕ фарастӕй Билибиной куыстой Магаданский областы сызгъӕрины. Мӕ дзы отпуск ӕрцыди, мӕ дзы мӕ мад 300 рублей райста. Йӕхимӕ дӕр сӕ пенсийы йедтӕ цыдӕртӕ уыди. Мӕ нал ацыдтӕн, фӕлӕ мӕ ис мӕ зӕрдӕ ма ныууайын уыди, сӕ насветӕй дӕр абӕрӕг кӕнын, фӕлӕ нал ацыдтӕн. Мӕ нысан балхӕдтам, хӕдон нӕ атӕйттӕ кӕнынц, ӕвӕццӕ нӕ акӕнынц, ӕмӕ нӕхи фӕнды мӕ цы нӕ атӕ кӕнынц. Мӕ сыстадтӕн, ма афтӕ зӕгъын, бадын дзыназын бынтон ныххус дӕн, ды куы нӕ уӕд нал курын ус дӕр. Мӕ рацӕуын, мӕ мыл ныххӕцыдысты. Ма ацу, ма ацу. Афтӕ, афтӕ. Мӕнӕ цард хорз ацыди. Мӕнӕ ни дыууӕ чызджы мӕ иу лӕппу. Ӕхсӕз мын внук мӕ внучкъатӕ и, ӕхсӕз мын сты. Иуылдӕр дзӕбӕх бӕлӕстӕ сты, уӕлӕ уыдоны ставд фӕткъуы сты, фӕлӕ сӕ быны баззад. Уӕртӕ дзы ӕндӕр ис Семеренко. Семеренкотӕ сӕ быны именно. Бирӕ дзы баззади бынӕй, лыстӕг уыдысты фырзадӕй. Лыстӕг уыдысты фырзадӕй. Механический заводы фондз азы бакуыстон, стӕй милицӕмӕ ацыдтӕн. Милицӕ дӕр мын рауади фсадимӕ иумӕ 20 азы. Мӕнӕ стегам сӕ хуги ссӕрибар кодта 12 ирон иу бон. Уӕдӕ мӕсты ӕртыккаг бон уже автоматтимӕ ӕрбацыдысты хӕдзармӕ. Кӕм дами, кӕм дами, гуыппытӕ кӕнынц еде дуары варатӕй. Мӕнӕ дӕн цуахъа, мӕнӕ дӕн зӕгъы, мӕнӕ схызтӕн, рацыдтӕн мӕ, стӕй ма кодтой уӕлӕйы стыр хъӕдмӕ, Тедоцъуминӕ хъӕдмӕ. Уым ма куыддӕрты-куыддӕрты иу пъисӕн метр слӕууын кодтой. О, мадам гуырдзиагау фехстам ӕй. 15 метр фехстам ӕй, мадам ын иу нӕмыгеттӕм бабаххӕрц кӕн. Мӕ ӕз радзырдтон уырдыгӕй, иу нӕмыгӕ лӕг нӕ мӕлы, иннӕтӕ хицӕн ныууадзут, бахъавдзысты зӕгъӕн. О, мадам ӕй фехсма, ӕрбауай мадам ардӕм, ӕрбацыдтӕ, иннӕ куыдтӕм загътай? О, мадам, цал нӕмыгӕ, иу нӕмыгӕ, иу нӕмыгӕй дӕ автоматӕ нӕмыгӕ ӕртӕ лӕгӕй куы хизы. Хӕдзармӕ ӕркодтой ис ӕмӕ аба нӕ лидзгӕ дзы нал и, саразӕм, нӕ лидзгӕ дзы нал и. Мӕнӕ ӕсти афтӕ, стотъихи дам схӕсдзынӕ, стотъихи сом не схӕсдзынӕ. Абон майрӕмбон у, сом сабат хуыцаубоны банг нӕ кусы, о, мӕ къуырисӕры схӕсдзынӕн, фӕсайдтой сӕ. Усӕн ӕз афтӕ, скандал абсурдтӕ иу ӕртӕ къабаз стъыста цыдӕртӕ, ӕртӕ хӕлафы дзы скодтон, хӕдӕттӕ афтӕ, цӕмӕн ма нӕ фӕфиппайой, уый тыххӕй. Мӕ афтӕмӕй дыууӕ машинӕ ӕрбалӕууыдысты, мӕ хойы лӕппу дӕр ахызти уырдӕм. Мӕ адон нӕ куы нӕ федтам, дуар сыхгӕдтам ӕмӕ афтӕмӕй рафардӕг стӕм. Иуылдӕр афтӕмӕй, хуыссӕнӕй ӕндӕр афтӕмӕй ныууагътам. Ӕрмӕст нӕ къухы цы рахастам, уый. Рацыдыстӕм ӕмӕ Хъазбегмӕ куы рхӕццӕ стӕм, Хъазбегмӕ, йӕ нӕ баурӕдтой. Ацыхца куы байсой, ӕмӕ мах куыд кӕндзыстӕм, зӕгъын, о, статис уӕдӕ, о, адон виппайд, ай хорз лӕг уыди, мах ӕй хизын кӕнӕм, афтӕ теттӕ дзурынц гуырдзиагау, дзурынц, уыдон дӕр гуырдзиатӕ нӕ сты. О, мах ӕй хизын кӕнӕм, хорз лӕг у, иуинӕ, не хсӕв фӕцард, якӕд. Мӕ дыууӕ сумкъа фелвӕстон, тъӕхсыр балӕууыди. Ивтой кӕрӕдзимӕ, тъӕхсы сӕвӕрдтой дыууӕ сумкъа дӕр. Мӕ лӕппуйы та самолетыл йӕ раскъӕфтон, самолетыл. Уӕрӕседӕм тӕхӕд дыууӕ сыдзы мын амыдысты. Ӕрмӕст Уӕрӕседӕм тӕхӕд мӕ кӕцфӕнды самолетыл. Мӕ Налчикмӕ тахтимӕ баппӕрстон, уыцы ранмӕ рахизын кодтон. Hala, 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 ӕвзӕртӕ, ӕвзӕртӕ. Хӕргӕ кӕнут. Мадын уыйас куыдӕй систы? Алы бон фондз ведра, ӕхсӕз ведра фӕткъуы хӕрынц. Фӕлӕ адон иуылдӕр зад уыдысты, афалӕмӕ иуылдӕр. Чом афтӕ азилӕм, ӕннӕ? Ай та цавӕр бӕлас у? Балтӕ, адон балтӕ. Еде балтӕ. Нӕ, сырх балтӕ, сырх балтӕ сты адон. Уалыдон джанатъан фӕткъуытӕ идон иуылдӕр, адонӕн джанатъантӕ сты. Фунтовкӕтӕ, уалон бирӕ. Иу дзы 500 граммы рацыд иу хатт. Ахӕм сорт дӕр зи, далӕ мын уым дыууӕйы. Адон ай у дӕлӕ у ӕнгуз, узел зайы, дзӕбӕх ӕнгуз у. Ноджы ма дзы гыццылтӕ дӕр сагъди, авд ноджы мӕнӕ дӕлбены. Ам дӕлийӕ иуылдӕр иуылдӕр ссыгъдӕг кодтон, ам дӕлӕ ӕмӕ дзы авд ноджы ныссагътон ам. Омӕ ралыгъдыстӕм ам дӕр кусын, кусын, кусын. Нӕ кусгӕ иу бон дӕр нӕ дӕн. Ӕз-иу отпуск райстон, цӕмӕй Мелиса отпуск-иу райстон, цӕмӕй мӕ фос хорз ӕркӕрдон, уый тыххӕй. Мӕ-иу ныссаудӕн. Ныссауидӕн аба хурмӕ, иу иннӕ. Цасдӕр-иу фӕкарстон. Мӕ-иу куы ныццыдтӕн куыстмӕ, э, кӕм улӕфыдтӕ? Кӕм улӕфыдтӕ, загъта Пицундайы, Гаграйы. Уым улӕфыдтӕ. Фӕсайдтон ис афтӕтӕ, вӕдӕ ахӕм цӕрдтытӕ баййӕфтон ӕз. Иннӕм гыццыл трактори. Мӕ Леван бахуын кӕнын байдайа, мӕ фӕнычы хуызӕн свӕййы. Хъӕдурӕ ӕндӕр, мӕ фылдӕр дыргъ у. Фылдӕр дыргъ у, мӕ дзы калгӕ дӕр ракодтон, гӕрстӕртӕ, схизӕнтӕ сӕм нӕ уыди. Мӕ иу дӕр мӕхи прививкӕгонд сты, мӕхӕдӕг саразын иу дӕр. Хатт нӕ фӕкӕнын байдайы бон. Саразӕм ӕмӕ бирӕ мын ис ӕвдисӕнтӕ, мӕ ныхас мӕнг нӕу, сарӕзтон ӕхсӕз хӕдзар, иу дӕр дзы мӕн нӕу. Уый куы зӕгъын, мӕ худын байрӕнц. Цас хӕдзары сарӕзта, ацы къухтӕ ма куыд уыцы. Уӕлӕ уый тракторӕй куыста, уӕлӕ уый мӕ уартургӕй фундамент къахтон, ыскъахтон, мӕ ӕз раздӕр фӕдӕн. Мӕ дис кодта. Уый фундамент тракторӕй къахта. Ӕз ӕй къухӕй скъахтон, суангдӕлӕ уый. Мӕ дунерзын нӕ уыдис ахӕм сыгъдӕг быдырмӕ фӕстӕмӕ та ӕрбацӕуын. Зын уыди, фӕлӕ зын уыди, фӕлӕ фӕтыхыл дӕн. Фӕтыхыл дӕн. Фӕлӕ мын зын уый уыди, мӕ фыды кӕй нӕ федтон. Хорз лӕг хуыдтой, йе мбӕлттӕй дзырдтой. 32 года мӕ фыдыл цыди, мӕ 30 та мӕ мадыл. Хӕстӕ куы ахицӕн кодта. Мӕ цавӕр адӕймаг уыди дӕ фыд? Мӕ фыд уыди сӕрдӕрттӕй акуыста уыцы гыццыл хъӕуты, хъӕуты сӕрдӕрттӕй дам йедтӕ акуыста. Ӕз ӕй не рййӕфтон, ӕз ӕй нӕ федтон. Фӕлӕ ӕз уый тыххӕй кӕдӕм нӕ ныффыстон, ахӕм нӕ фыссын куы базыдтон, уӕд кӕдӕм нӕ ныффыстон, ахӕм нӕ уыди. Стӕй мӕ мад афтӕ, Пъалкъавайы скъолайы дам уыди, Махачкъалайы ӕз дам ӕм исын ныккодтон, 42 годы дам. Мӕ Устиномӕ ныффыстон. Уже стыр сывӕллӕттӕ дӕр мын уыди уыцы рӕстӕджы. Уым, фӕлӕ мӕ памятникӕн ӕхца хъуыди мӕ уыйас нӕ уыди. Стӕй куы цардыстӕм, уже лизгӕ кодта. Мӕ стӕй Устинов рыста уважаемый Кудзев Елизбар Андреевич, ваш отец похоронен Чечен-Ингушетии, братской могиле, совхоз Советская Россия около средней школы. Уа, нӕ цинӕн кӕрон нал уыди. Уӕнӕ ма ам цардыстӕм, ам уже ам цардыстӕм. Уже уырдыгӕй куы ралыстам, уый фӕстӕ уыд ацы хабар. Через Грозный ацыдыстӕм, ма та Мӕздӕгӕн йӕ тӕккӕ цури. Мӕздӕг дӕлӕ нӕ уӕлӕй, через Грозный ма изӕрмӕ нӕ ныххӕццӕ стӕм. Ма ацыдыстӕм скъола цурмӕ, ма обелиск стӕр бирӕ адӕм дзи, фыст, ныгӕд, братская могила. Мӕ цыппӕрӕм еди ту фӕндзӕм Къудзев Андрей Рухаевич. Ӕхсӕв уымӕй цуры баззадыстӕм, сӕрд уыди, мӕ каисимӕ. Мӕ райсом рафардӕг стӕм. Иу хатт иу ӕрцыди Гриша. О, мӕ ном Андрей у, Андрей. Ме хъӕбысӕй нал цыдтӕн, гыццылӕй, йӕ хъӕбысӕй нал цыдтӕн, нал цыдтӕн, ӕцӕг ӕрфынӕй дӕн. О, хой азӕлдысты. О, йӕ кӕмӕн нал цыди адӕттетӕ. Иуылдӕр куы зетӕуыдыстӕм. О, райсом райхъал дӕн ма. Андо цици, Андрей цици, Андрей. Ай хъӕбули се фӕстӕмӕ цыди фӕст.